Aduh, minyak gue udah habis lah. Gue mau numis-numis di dapur juga susah banget ini. Udah gue sekarang mau numis kakap nih. Ya Allah, minyak susah banget dicarinya. Lah, empok sih minyak segala pakai habis. Emang kok sekarang kagak tahu minyak lagi langka, lagi susah. Pantesan gua dari tadi nyanyi orang nyari ada bayar. Iya, saya onam, saya laki, saya peka orang udah disuruh geno, udah 5 sama berjejer. Dia mana dari kemarin nyarinya ke warung ini dapet ke sono, ke sono, dapet deh. Lantas baik, bagusin menyon lu. Iya, emang laki semua bagus, makanya jadi dibagus-bagusin ge. Udah tuh cari sono, ntar keburu ora ada. Lagian kok biasanya ge apa-apa dikukus, dibakar, direbus segala pakai minyak tumben. Mah kebiasaan lu yang biasanya pakai garang, tembang, digal segala terasi dipanggang. Nah, iya kan sekarang minyak langka jadi enak makannya goreng-goreng. Ya udah pok sono nyari. Kira-kira di warung depan ada orang ya? Tahu amat dah kali. Stok tahun depan, tahun kemarin kali ada. Bekas tahun kemarin. Tinggal warung orang yang belum gue jabanin ini. Yang ada sih di rumah ayah sih pok kalau minyak mah. Apa mora? Ada. Ora. Ya bukan lu aja kekurangan kali. Ora ayah nyetok, cuman mah boleh aku mau ntar ayah bawakan, cuman warnanya beda, udah rebening. Ya baru 3 kali make sih. Mau jelantah? Iya. Menghina amat lo. Bukan gua mau barang kalau ada. Ya, bukan menghina, emang ngasih solusi daripada ono pala kakap dilalerin atau digoreng-goreng. Hah. Gua mau nyari minyak dulu ah. Ya udah sono bawa duit tapi ntar dapet. Duit mah berbunyi. Ini mah nyari doang sih orang beli. Gimana mau dapet? Ah lagu lama dasar Pok Fatimah. Tak lamanya Pak, boleh juga dibawa sama yang tua tuh. Ya muda itu. Kelapa. Masih cengkir, belum muda belum. Ah. Cengkir. Enak itu udah itu. Ada isinya. Besok. Ya besok udah puasa tuh. Cengkir masih. Enggak deh, digoyak-goyak udah keras dah. Itu masih goyang semua berarti cengkir. Ah, benar. Ayo percaya batu, goyang tuh kan. Cengkir itu namanya. Oh, si cengkir ya? Iya, belum bisa, belum enak lah. Pak. Pak. Beli, Pak. Mau beli apa? Minyak, Bang. Minyak? Iya. Bener minyak lagi kosong, Pak. Bener, Pak. Bener nggak dari kita, Chan? Bener, Pak, nggak ada minyak. Itu kardusnya. Cuman kardus doang, Pak, kosong. Isinya mah nggak ada. Cobalah di warung lain. Setengah liter dah, setengah liter aja. Ada kan? Kagak ada, Pak. Sumpah deh. Mpok masuk aja ke dalam kalau nggak percaya. Oh begitu? Iya, Pak. Ya udah dah. Paling juga kalau gua kasih lu ngutang. Isi, Pak. Hah, dilengkain lagi punya gua orang mancing orang dapet dilengkain. Kagak tahu saya, Pak. Lu begitu kelihatan orang kelihatan depan ya, juga gitu. Kenapa sih orang saya langkain doang? Lah udah orang dapat orang dapat punya gua itu jadinya. Lah. Ngapa teh kau langkain? Iya, langkain orang wadan, Bang, orang dapat mancing lu begitu mah. Abang iya? Iya. Ya, udahlah. Orang mancing lah. Lah. Ih, orang tahu sih orang mancing orang dapat lengkain orang wadon mah. Banyak habis lagi lah. Ah, jempanin no saya tadi. Ah, tahu ah, coba kasih tahu. Dulu saya pulang lah. Pulang. Iyalah, mau dapet sih tuh. Bang, Bu. Bu RT. Ada minyak, Bang. Minyak? Iya. Betulan ada? Ada. Mau beli berapa, Bu? Kalau ada mah 3 saya mah. Ini cuma ada 1 sebetulnya, Bu. Lah nanyanya berapa? Adanya 1. Ini juga carinya susah, Bu. Berapa duit itu 1 itu? Ini untuk Ibu saya kasih 50.000 dah, Bu. Mahal amat. Kalau di orang lain, warung lain mahal, Bu. 70.000 ini. Aih, bukannya 28.000 ya? Kagak, Bu, sebetulnya ini sih udah naik dari kemarin, Bu. Oh, ya udah tuh lah sini, nggak ada lagi. Nggak ada lagi, Bu. Ini stok baru nih, Bu. Pengennya 3, udah 1. Ya nggak ada lagi lah, Bu. Itu juga udah pesenan. Nih. Wah, uangnya nggak ada yang pas, Bu. Nggak ada. Ya udah nih, bawa dulu, nggak apa-apa. Kok saya bawa tuh nggak enak saya. Udah nggak apa-apa, ntar kembaliin lagi 50 buat saya. Oh gitu. Iya. Nggak apa-apa. Kembaliannya, Bu. Makasih ya, Bang ya. Ya. Baru 1 orang. Orang liat Korita sudah pakai keluar kota lagi, laguan baik tuh, si Empok. Lah, dia balik lagi, mana dapet minyaknya? Kehabisan apa? Aih, kasihan amat ya. Ampun, tuh tukang warung. Ngapa? Pada dibilang ke orang ada, padahal gue ada kardusnya. Ada kardusnya? Iya. Ngeledek banget, padahal gue mau borong kalau dia ada, bener dah. Kayaknya gue sekilas mah masih banyak, gue ngeliat ada di kardus ada. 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 Orang kasih. Orang. Iya, tampang gue mau orang dipercaya orang. Udah be katanya kayak tadi ditawarin embung. Mana minyak itu? Ya tuh udah ya buang, udah dijulatin kucing mah. Lu pulang juga belum. Tadi. Ngomong udah dibuang. Iya kan pok apa yang pok kesono ge sampai balik lagi. Saya mah bukan apa-apa, ngeliat stok minyak saya ada berapa gitu kan. Kali kalau empok dapat mah saya mau beli lagi minyak bakal bulan besok. Iya, segitunya kan. Ntar lagi mau puasa kudu nyetok atuh minyak, gula, makanya ini beras. Gue bingung banget ini. Bang. Iya, Bu. Mau beli apa, Bu? Mau beli minyak. Minyak? Iya. Mau berapa? Mau kalau perlu sekardus. Wah, bagi-bagilah buat masyarakat. Ada orang minyaknya? Ada, Bu. Nih, 1. Jangan 1 dah, kurang atuh. Ya kalau beli 2 lebih mahal, Bu. Lebih mahal gimana sih, Bang? Harga minyak berapa duit emang sekarang? Ini aja saya udah mesen dari jarak jauh nih, Bu. Ini harganya 50.000. Baru 50, 100 saya beli. Mana ada lagi orang? Bagaimana kalau 2 300.000? Mau nggak? Mahal banget lu, Bang. Ntar gua laporin lu, Bang. Ya nggak apa-apa, mau keadaan seperti ini. Ada orang minyaknya? Ada. Nih kalau 2 300.000 tuh bayar. Bawel banget nih tukang dagang, gua bayar nih 300.000. Tuh. Ya, Bu, makasih, Bu. Ya udah. Ya. Dasar. Wah, bisa lebih kaya gua nih. Bu, dari mana? Dari kebun. Kebun ya, Bajiun di itu tuh pun pisang. Oh, yang tani. Iya. Oh, iya. Itu mau minyak. Iya, orang apa muter-muter ini mau beli minyak susah bener. Ya alhamdulillah ini dapat 1. Dapat ya? Iya. Kenapa minyaknya perebut, Bu lah? Iya. Kita kudu antri baik. Itu bapak tani apa? Ya apa baik, ada cabe, pun pisang, ubi. Enak lah daripada dia diem di rumah. Iyalah sekarang mah. Mana besok mau puasa ini? Belum punya stok gua. Makanya, repot banget ya ini gua. Kata Ayega, duh emang gitu sih ya kalau hidup sendiri mah ya. Ayah tibang ngeraba, ladang lulus tibang kasihan doang. Kurang minyak, kurang duit, kurang kasih sayang. Ah, gua kayaknya kalau curhat sama lu, orang ujung anu aja dah. Oh, mancing susah banget orang dapat. Orang Madun pakai lama jalan lega kudu lengkain pancing gua. Ini lu orang dapat berak dulu dengan gua lah. Oh, wadon ada baik lagi gua mah, man. Segitu doang juga lah. Berak dulu gua lah. Aduh. Ya, itu beli minyak cuma 1. Jatahnya 1 doang ini untuk kamar. 1. Pengennya mah 3 ini buat stok besok puasa. Bikin gorengan. Jadi kemana lagi nih ya? Gue bingung ini. Mas Allah. Oh beneran emang nggak punya pisan? Ora. Biasanya mah najuk di rumah gua. Sekarang mah udah habis. Galak banget. Najuk. Buku bon kali najuk. Oh, Bu RT orangnya bawa minyak kan? Iya itu. Bu. Lah itu lagi bopong-bopong minyak. Iya nih beli minyak tuh di warung situ jatahin 1 doang. Ay, temen saya dari mana? Dapet. Itu di warung situ tuh. Oyana apa? Yang bener be atuh. Tadi saya udah kesana bilangnya orang. Saya pengen 3, orang dapat katanya cuma 1. Tadi saya ke sono itu udah. Buat yang lain kali. Buat yang lain kali. Tahu. Ya, tuh empok sih kesono doang bawa duit orang kesononya. Udah permisi ya. Bawa duit orang. Bu RT, masih ada lagi orang, saya mau ke sono. Coba tuh tanyain sono. Tuh. Saya tahu. Dia Tukang warung nggak ngeliat orang sih kalau mau dia mah RT, dia mah dia juga ngutang juga. Dia mah kalau ngutang nggak boleh. Empok mau beli apa ngutang tadi anda? Ngutang gua Atau juga. Iya, minyak orang lagi langka mau ngutang. Siapa yang mau Gua penasaran. Paranin yuk. Ya udah deh. Lu mau nambahin kan? Iya saya stoknya. Yuk. Ya. Keren banget temen gua ya Allah. Bu RT dapat masih kita orang sampai orang dipercaya orang dia beli minyaknya. Permisi. Wah, udah datang baru kemarin. Ini kan udah jatuh tempo ini, udah seminggu. Bila 2 minggu lagi lah. Ya enggak lah. Ada enggak ini hari ini? Kan ku hitung-hitung kemarin baru 2 bulan. Tinggal berapa bulan lagi sih? Ini bu baru bunganya doang, yang itunya belum. Berarti gimana? Berapa kali lagi saya penyicil ini? Masih 10 kali lagi. Waduh. Nih ada 200 nih. Walah, ini tukang warung gimana sih? Minjem doang bayar pada susah cuma 200. Alah, itu kan kelancaran demi kau. Oh ya udah, kalau begitu makasih ya, Bang. Dasar rentenir. Kita cari, ino kan orang penasaran gitu di warung itu. Iya, keliling kampung. Ada. Ay, rumahnya nu juragan. Apa ngebopong 2 teng-tengan begono no dia. Tuh, kalau orang kaya mah dapat baik no. Banyak lagi dapatnya no. Empok meremannya hati gua sampai keliling-keliling kampung, suara dapat juga. Ayo tuh nanyain. Ah, males gua nanyanya. Paling jawabannya gua orang enakin awak. Ya udah ntar saya yang nanya tuh. Buruan ntar keburu abisan dia. Ini nanya. Terus saya tanyakan. Biar orang ribet nyari lagi. Terserah lu tuh. Muter-muter keliling capek kan keliling kampung nyari minyak. Gua nanyanya model begitu. Udah gua aja yang nanya deh, Pok lah. Bu, juragan. Itu minyak banyak amat. Lah gua gitu. Mau beli di sana bareng Yana. Tuh. Dapat deh, mah. Tadi saya mah orang dikasih. Oh, teman semua dikasih. Tadi Bu RT dapat. Tuh, si ibu juragan juga sampai 2. Lah gua mah kalau perlu mah gua beli sekardus. Sama dia orang boleh. Lah gua sombong tinggal hilang-hilang. Percaya dah bu juragan mah lagu apa ge? Emang orang boleh banyak-banyak sama dia. Ini dikasih 2 sama dia. Atau bekal kita tuh atuh mah. Orang pelit ya, orang susah mah jangan segala pengen minyak. Lu pengen bikin bakwan lu rebus. Bakwan direbus, gimana wujudnya, Mak? Lu rebus, lu kukus, ikan lu garang. Udah untung segala pengen goreng-goreng lu. Ah, boro-boro buat beli minyak lu, minyak mahal. Mahal kebeli lu mah. Ya Allah. Ibu ngasih itu mulut, apa mulut? Orang kaya mah mau lagu apa ge bebas ya, nyakitin banget. Kata gua juga jangan pakai nanya. Lu sih. Kata aja tuh kayak apa ngomongnya? Iya ya. Nyesel aja nanya. Lagian tidak leo minyak. Ada juragan Bu RT dapet penghinaan kok caranya nih nggak terima ya sebagai teman kok juga. Beli minyak. Ada apa lagi nih? Beli minyak bang. Kan lu bilang nggak ada. Jangan salah. Bang, itu. Jangan bohong. Ya, lu lihatlah, mata lu buta kan lu tuh. Nggak ada minyak. Lah itu minyak. Itu cuma kardus doang. No, mata ayam masih bagus bang. Sembarangan. Itu mau udah pesenan. Pesenan. Karena kita agak bayar bang, kita agak beli, takut amat alah, sih. Kalau gua kasih paling lu ngutang. Emang bener kok lu ngutang bayar, malu-maluin gua lu. Gua makanya berani kemari, gua mau beli gua. Orang percaya amat lu. Alah, yang kemarin-kemarin aja lu belum bayar. Makanya po jangan ngutang bang, gini ya bang. Ya, kenapa? Saya sebagai temen Limpo ini nggak terima caranya abang begitu bang, orang boleh begitu bang. Kita mah sesama manusia, orang boleh begitu. Gua ngerti, orang boleh pilih kasih. Itu pilih kasih, mandang yang orang kaya doang. Gua beli. Tuh teman saya banyak duitnya. Gua beli tuh berapa? Dari tadi gua ngomong lu punya duit. Kalau gua tahu begitu gua kasih lu. Ya gua pede kemari bang, sama orang susah mah utang gitu-gitu amat bang. Penghinaan ini namanya, tibang minyak doang. Iya, tadi kan gua hargain 50. Dia cuma ngeliat doang, tengah dong gua tawarin takutnya ngutang doang gitu. Tuh, udah takutin banget ngutang-ngutang kita tampang susah. Lu sih mah tampang lu tampang susah, itu orang mah percaya. Oh, bang, tinggal 2 lagi. Kita bayar bang, kita itu bayar. Pesanan orang. Ya Allah bang. Lu kalau mau lu bayar tuh 300.000 satu. Bayar bang, bayar. Nih, barangan, nih duit gua semua nih tuh, 500 nih gua lebihin 2.000. Gopek tuh. Lalu gua hitung dulu. 1, 2, 3, 4, 5. Gara-gara minyak nih harga diri, Mak. Ini bener nih Giliran RT sama juragan beda. Ini bener nih. Bener nih belinya. Bayar. Taruh gua hitung dulu tuh. 2, 3, 4, 5. Bangetan banget Emang gua orang bisa ngitung duit apa? Mentang-mentang kita orang ngontrak, Bang. Bina-bina amat, Bang. Ya Allah, mentang-mentang Nih, kita gua kasih orang-orang nih. punya. Udah. Oh, tadi Ah, jangan bilang yang lain ya. Plastiknya mana, Bang? Plastiknya mana? Tenteng Oh iya, gua lupa, begini. gua lupa. Pembeli mah raja. Kardusnya kalau perlu kardus di sini. Nih, gede gua kasih. Nah, gitu dong. Oh, Itu doang lu. Awas ke Bang ya. Sekali lagi temen gua digituin lu, Bang. dari kemarin lu begini gua kasih. Dasar. Udah disekak sama duit, Be. Ngomong begitu. Ya udah, makasih. Bagian ntar kita jadi orang kaya kita Apa perlu gua panjerin nih? Besok gua beli lagi minyak. Enggak, Po. Oke, Dah. ntar kita jadi orang kaya. Bagian Makasih, Bang. Iya. Di bawah dulu, ntar kita di atas kita injek tuh orang gitu.